құрметті 9 бен 11 сыныпты бітіруші түлектер, сіздерді 83 жылдан астам тарихы бар Талғар жоғары медициналық колледжі оқуға шақырады. Колледж фельдшер, жалпы тәжірибедегі мейіргер, фармацевт, акушер және медициналық зертханашы мамандарын дайындайды. Оқу орнында білімгерлердің білім алуына барлық жағдай жасалған, заманауи құралдармен жабдықталған аудиториялар, клиникалық муляждары бар симуляциялық кабинеттер, 250 орындық жатақхана, спорт зал, асхана және медициналық пункт бар. Талғар жоғары медициналық колледжінде мемлекеттік гранттар бойынша және ақылы түрде оқуға болады. Байланыс телефондары 8-72-77-43-05-12, 3-05-19, мекен жайы Алматы облысы, Талғар қаласы, Павлова көшесі 24А.